Уна патера керкаын ӧтувъя эмбур дзоньталӧм. Олан кодекс серти тайӧ став коммунальнӧй вес выльмӧдӧм, пӧдвалын ремонт, вев да фундамент лӧсьӧдӧм. И тайӧ уджысь вештысьӧны асьныс олысьяс. Источниками капитального ремонта. 23-ӧд воӧдз ремонтысь вештысьлісны сӧмын асьныс олысьяс, найӧ чукӧртӧны взносъяс. А тавосянь капитальнӧй ремонт вылӧ сьӧм юкис республика. Ми дасьтылім ӧттшӧтш вевтъяс дзоньталӧм могысь проектно-сметнӧй документация. Колян во тайӧс вӧчим, и сэк нин уджъясысь тшӧтш вештысис республикаса бюджет. Таво вылӧ юкӧма 330 миллион шайт, водзӧ вылӧ арталӧма 350 миллион шайт вевтъяс вылӧ. Капремонтысь регионса уджтас арталӧма 59-ӧд воӧдз. Ӧд дзоньтавны колӧ 6000 керка. Унджыкыс вӧлі кыпӧдлӧма 60-ӧд — 70-ӧд воясӧ на. Та кадӧ трубаяс чисьмисны, керка стенъяс важмисны жӧ. Регионса правительство шуис вынсьӧдны быд куим во вылӧ план, мед пыртны вочасӧн керкаяссӧ дзоньталан графикӧ. Но веськавны уджтасӧ абу кокни. Шуам, Сыктывкарын колӧ выльмӧдны 800 керка, а матысса куим вося планӧ веськалісны сӧмын 150. С учётом тех критериев. Программаӧ веськалӧм водзын арталӧны, кор вӧчлісны нин водзын ремонт, кымын вештысьӧны олысьяс, эм-ӧ уджйӧз да нӧшта уна пункт эм корӧмын. Тайӧ ставсӧ тӧд вылӧ босьтӧмӧн миян артмис, мый сӧмын 150 керка лӧсялӧ ремонт улӧ, мед юкис республика сьӧм. А со воддза план серти, мый вӧлі вынсьӧдлӧма 21-ӧд — 23-ӧд вояс кежлӧ, уджыс вӧчӧма ставнас, дзоньталӧма 634 керка, и ставыс сӧмын республика тшӧт весьтӧ. Федеральная поддержка у нас осуществляется в рамках Федеральнӧй отсӧгыс капремонт нуӧдӧм вылӧ абу, сӧмын эм кӧ лишалӧм сьӧм, но миянлы татшӧм деньгаыс эз на волы. И сетӧны кӧ кодлыкӧ отсӧг дзоньтасьӧм вылӧ, тайӧ сӧмын кутшӧмкӧ процентъяс бергӧдӧны видзӧм сьӧмысь нин, либӧ юклӧны сьӧм лифтъяс вежлалӧм вылӧ. Лифтъяс бӧрся торъя чорыд дӧзьӧр. 2011-ӧд восянь вынсьӧдӧма сідз шусяна техническӧй регламент. Тайӧ документ чорзьӧдіс лифтъяслысь уджалан кад. 12 воысь дырджык наӧн вӧдитчыны оз позь, колӧ сувтӧдны выльӧс. Комиын колӧ вежны 247 лифт. Уджъяс эштӧдны мӧвпалӧны 25-ӧд воӧдз. Татьяна Супряткина, Олег Юшков, «Юрган» телеканал.